Helo, croeso mawr I sgwrs heddiw. Mae'r Urdd wedi trefnu bod y 4 o ni yn dod at ein gilydd I drafod pethau anhygoel am weithio yn yr art a gweithio yn byd cerddoriaeth yma yng Nghymru ar hyn o bryd. A mae'n bleser gen I weid bod Hyrwyddwyr, sef trefnydd gigs, a mae fe hefyd yn aelod o 3 hwrdaith yma ar y sgwrs. Helo, Hyw. Hiya, ti'n Mae Edith Crawford, sef artist unigol, a hefyd producer, mae hi'n self-producer ei cherddoriaeth hi I gyd. Byddwn ni heddiw. Hiya Edith, ti'n okay? Hiya. Iawn, diolch. A hefyd mae Meg Richards gyda ni, sydd yn gweithio I brosiect BBC Gorwelion. Helo Meg, ti'n iawn? Ie, da diolch, diolch am cael fi. Da iawn. Wel, diolch I chi'ch 3 am fod yma heddi. Mae'n bleser cael chi gyd yma. Fi'n rili edrych mlaen at y sgwrs yma. So, trafod popeth sydd I wneud a byd cerddoriaeth a gweithio ym myd cerddoriaeth ar hyn o bryd, achos fan ni gyd yn gwybod, mae popeth wedi dod I stop o'r rhan gigio, ond dyw hwnna ddim necessarily meddwl bod y creadigrwydd yna I gyd yn dod I stop. A mae lot o bobl wedi bod yn brysur iawn yn ystod y cyfnod yma. Edith, o ti jyst yn dweud jyst nawr bod ti wedi bod yn rili brysur yn ystod y cyfnod clo, do? Ie, mae wedi bod yn really great cael really ffocysu ar cerddoriaeth fi a trio cael fel hobbies newydd a gweithio allan ger newydd a pethau fel hynna. So, mae wedi bod yn amser really dda I fi really mynd mewn i'r cerddoriaeth kind of thing. Glas. A dyna beth yw endifan, ni gyd I cael yr amser yna I sort of just wneud, bod yn lwcus iawn bod ni gallu cymryd yr amser yna I wneud pethau gwahanol. So, falch iawn I glywed hwnna. So, bys ni'n licio jyst I ddechrau gyda, clywed eich cefndir y 3 ohonoch chi'n fras, sut nathoch chi ddod mewn i'r byd cerddoriaeth. Hyw, na ni ddechrau gyda ti? Be nath dyddenu di fod yn artist a I fod mewn band ac I ddechrau creu gigs a trefnu nhw? Ti'n wastad licio music, felly, o'n i'n byw efo llyr a hogia pastell, nath ddechrau 3 doedd. Wastad, be bynnag mae'r hogia yn dwi'n gael ni, maen nhw'n mynd mewn I, dwi'n sort of pentyf hyn yno fo. So, jyst dechrau sgwennu raps a dod yn un o'r hwyr doedd o ran music. Dwi'n bod reit lwcus, gen I'm lot o dawn cerddorol, ond dwi'n gallu gweiddi ar bobl, a mae gen I bobl yn gwmpas sy'n gwneud lot o beats cool, felly, dwi wedi bod reit lwcus ran yna. Wedyn o ran gigs, o'n i'n uni yn Bangor, yn am lot yn mynd mlaen ar ran gigs. So eisiau dechrau off, basically trefnu nosweithio bach, bod yn niwsans, blagio pubs, fi'n un nosweithio yna, math o beth. Dechrau off, gofyn am gyfraniadau, pot mawr ar bar, rewch beth ydych chi isio. A wedyn, just ail investio ddim, wedyn yn diwedd dod I sefyllfa lle ni'n neud nosweithio mwy ac eventually gwrw neithwyr, so hynna di sort of cefndir fi am hynny. Clas. A dyna sut mae fe sort of yn dechrau weithio, os ti ddim yn gweld beth ti eisiau allan yna, fel gigs neu'r cerddoriaeth ti eisiau clywed, wedyn I suppose peth mwyaf productive i'w wneud, just wneud ydy hunan, really, dy fe? Ie, yn sicr. Mae hynna wir, mae lot o sefyllfaoedd gwahanol am hynny. Ond yn sicr, pan ni'n dechrau, ni'n gweld bod yna ddiffyg o'i gymaru efo Cyfrodd Gaerdydd, lle mae yna gigs bob weekend, math o beth. So, yn fama, pren iawn ydych chi'n gael. Ond lot o nosweithiau dawnsio, felly, chyr teg. Ond ie, dwi'n meddwl, unwaith ti'n gweld bod yna gap fel yna, lle ti'n gallu gwneud nosweithiau bach yn pubs fel nes i'n dechrau, ti'n gallu tyfu fo mewn I beth mwy gwrw neithwyr, allan yna dros 300 droi fyny ar dy Sadwrn yn ganol Ionawr, sy'n pretty cool. Ie, oedd hwnna allan mi noson anhygoel. Meg, so ti'n gweithio I BBC Horizons, BBC Gorwelion, sydd yn brosiect I helpu artistiaid a bandiau newydd, sort of camu mewn i'r byd cerddoriaeth a mae'n ffordd dda o gael dy gerddoriaeth di allan yna I wahanol bobl a cynulleidfaoedd gwahanol. So, sut nes ti gael dy swydd di yn Horizons? Be nath dynnu ti mewn I byd cerddoriaeth Cymru? Wel, fi wastad efo diddordeb mewn cerddoriaeth, a pan o fi yn y prifysgol, o fi wedi dechrau
bron gymaint a fy ngwaith prifysgol o fi'n neud pethau fel radio, nes i neud Battle of the Bands thing yn ail blwyddyn a trydydd blwyddyn fi. Ac oedd y holl experience just fi'n neud fi teimlo fel hwnna beth rhaid eisiau neud, basically ar ôl gadael uni, o fi wedi joio fe gymaint, oedd y rhan hwnna o prifysgol mor gwych, o fi fel, okay, oedd e'n eitha amlwg iddo fi ar ôl gadael uni, ta hwnna beth o fi eisiau neud. Ac nes i tyfu lan yn Llundain, ac felly ond o fi'n siarad Cymraeg, oedd teulu fi'n Cymraeg, felly o fi'n wastad ar rhyw lefel yn gwybod o fi eisiau dod nôl i Cymru ar rhyw bryd ac i gweithio sesiwn y cerddoriaeth oedd yn diddori fi gymaint. Felly oedd y job di dod lan ar wefan y BBC ac o fi fel, bit of a long shot, ond nes i mynd amdano fe ac cael y job, a mae wedi bod yn blwyddyn gwych ers hynny, a o fi ddim quite yn gwybod tan nes i symud a tan o fi'n neud y job a cwrdd gyda'r pobl rhain, faint o byd anhygoel ydy e. A mae ddim yn, mae'n byd mor fawr tu fewn cymuned eitha fach, ond mae'r opportunities i wneud pethau mor gwych yn huge ac o fi ddim quite yn deall faint mor dda oedd e tan o fi'n rhan hwnna fel fi'n meddwl. Ie, mae'n bwynt really pwysig, actually. Mae fe'n gymaint o stwff a cerddoriaeth hollol anhygoel mas na'n gymuned bach ohono ni. Edith, so ti yn artist unigol. So sut nes ti, be nath danio dy gariad i tuag at cerddoriaeth? So, dwi wastad wedi cael diddordeb fel pawb eraill mewn cerddoriaeth. Wastad wedi tyfu lan efo sut gymaint o ysbrydoliaeth o gwahanol fath o bandiau a genres o pethau. A o'n i wastad yn canu hefyd, o'n i'n canu yn yr Eisteddfodau, pryd o'n i'n ifanc, efo chwaer fi Cizzy, oedden ni'n neud deuawdau y pethau, so oedd e wastad yna tu fewn i fi, a pryd nathon ni symud i Merthyr, o'n i just i dechrau eisiau mynd allan a gigio, a oedd e just gymaint o hwyl gigio, a o'n i just yn teimlo bod yn lle i fi kind of expressio sut o'n i'n teimlo, a o'n i'n defnyddio gigs fel lle i expressio fy hunan. So, oedd e'n just help mawr i mental health fi, iechyd meddwl fi, a o'n i just i cario ymlaen upgradeio fy hunan mewn ffordd musician. A o'n i just i dechrau wneud caneuon electronic, achos o'n i'n gweithio efo shamonics o band Calan, a o'n i just i cael fy ysbrydoli gan y music oedd o'n neud. A nes i dechrau defnyddio Ableton a cynhyrchu fy hunan, a o'n i just yn gwybod o'n i'n cael shwt gymaint mwy o control dros cerddoriaeth fi. So dyna pam dwi wedi dod i lle dwi wedi dechrau cynhyrchu fy hunan a pethau. So ti, fel o ti'n sôn, so ti'n recordio cynhyrchu dy stuff dy hunan, a recordio yn y ti'n neud, efe? Ti ddim yn mynd i studio? Na, so dwi wedi gweithio efo pobl, a pobl dwi wedi gweithio efo, maen nhw'n cael studio yn tŷ nhw. Right. So dwi wastad wedi gweithio o fewn, tu fewn i'r tŷ. Yn mwy gynharach, dwi wedi dechrau gweithio am tŷ fy hunan, so dwi wedi creu studio bach yn stafell gwely fi, a dyna lle dwi'n cynhyrchu trwy'r amser nawr. Hyd yn oed os dwi'n gweithio efo pobl, dwi jyst yn danfon fel clips o llais fi nhw, neu beth bynnag. Dwi dim ond yn cynhyrchu pethau fy hunan nawr, neu collabs gyda pobl eraill, lle dwi'n gallu fel controlio beth dwi'n neud. Mae Edith yn sôn am y control yna sydd da hi y cerddoriaeth hi hunan. Efe dyna be oedd na tynnu, efe dyna be mae tri hwrdaeth mae'n neud hefyd, yw controlio cerddoriaeth nhw i hunan? Wel, mewn ffordd o'n mynd. Ti'n meddwl bod o'n neud efo just cael free range ydyn ni, achos mae tunes ni bach yn afreolus am ni, so da ni'n rili efo lot o control dros nhw, maen nhw'n datblygu a newid yn gyson, a mae pobl yn dod fewn a felly. So llai wneud efo control am ni, ond dwi'n meddwl beth bwysig ydy, so mae bob band yn artist yn gyfrifendio beth sy'n gweithio iddyn nhw, be mae ffordd wahanol o recordio'n gallu gynnig iddyn nhw. So mae rhai bands sy'n mynd i, maen nhw'n mynd i gael gwell rhywun allan o hynny'n un trwy fynd i studio ac wneud fel yna. Neu fel mae Edith yn dweud, so os di Edith eisiau rheolaeth dros cyrraedd i fel yna, so mae'n gweithio di hi fel yna. Ac dwi'n meddwl i ni jyst ffaith bod yn haws i ni fod yn tŷ, rili, oedd bob dim yn set up na, oeddech chi'n gallu eistedd nôl, so efo can, gwneud bynnag oeddech chi eisiau.
A mae'n platach, fydde. Mae logic ddim yn ti'n gallu neu bod dim adre. Ti'n gorau rili mewn i studio, bod bod chdi yn un o'r artistiaid na so angen yn mewn gael gitar lawr y felly, ti'n eich fel. So mae fel, fi'n cael, o jyst siarad gyda chi, be mae hwn sort of yn profi yw, ti ddim angen mynd, mae da lot o bobl y syniadau yma o artistiaid gorau mynd i'r studios mawr drud yma, sy'n gret, sy'n amazing os ti'n gallu fforddio hwnna, ond ti ddim angen mynd i'r studios yma. Mae recordio, ti'n gallu cael sŵn rili da o just recordio adre. So, Edith, o ti'n sôn just bach nawr amdano Ableton, bod ti'n dod o Ableton. Ar gyfer, os bys ni'n artist ifanc, a mae dy fi cwbl o tracks yn ymhen i, fi eisiau sort of cael y lawr, recordio fe, beth yw'r feddalwedd cyfrifiadurol neu yr offer falle dylsyn ni sort of bod yn ystyried cael pan fi'n dechrau recordio? Beth cyngor chi? So, nes i actually dechrau recordio yn defnyddio GarageBand sydd yn hefyd yn really cool am pobl sydd yn dechrau allan a i kind of gweithio rownd sut mae Logic yn gweithio hefyd achos mae Logic eitha fel GarageBand. So ni'n dweud definitely i fynd efo GarageBand neu Logic i ddechrau off efo. Neu os chi'n teimlo'n mwy feisty, i fynd syth mewn i Ableton, achos mae Ableton hefyd yn daw amazing, achos does dim rhaid i ti just defnyddio fe fel program sydd just yn creu can fel audio files ar y tro neu MIDI files ar y tro, ti'n gallu live loopio pethau, so ti'n gallu creu loops a just canolbwyntio ar just wneud loopiau. So mae'n really cool i defnyddio'r ochr arall o Ableton y loopio side o fe. A dyna sut nath o kind of ysbrydoli fi dechrau defnyddio fe, achos o'n i'n gwybod o'n i'n gallu creu can allan o just loop. A mae hwnna just mor cool. Be am ti, Hyw? Pa fath o fel offer neu stwff recordio sydd ti'n argymell i rywun? Logic, da ni'n iwsio, fel nes i sôn gyda, dwi'n meddwl lot o ryw ddawn cerddorol, really, so llyr y felly sy'n gwneud y loops i gyd. Ond ie, o beth dwi ddall, mae Logic yn gwneud y job, a so, dwi jyst ddim yn y boes yn gwybod mwy am hynna. Ti'n gadlu boes eraill? Ie, dwi'n jyst yn dod fewn a absolute spars lawr. Digon teg. Rwy'n gadlu Edith ateb y cwestiynau technolegol i gyd. So, Meg, gyda dy waith di, gyda beth ti'n neud gyda gorwelion, wrth gwrs be chi'n neud yw chi'n cael nifer o penodol o artistiaid a bandiau y flwyddyn, a wedyn chi sydd yn cynrychioli nhw ran fel ffindio gigs i nhw, a fel rhoi nhw i ware mewn llefydd gwahanol. Os bysyn ni'n artist ifanc a bod fi newydd ddechrau allan, be wyt ti'n meddwl ddylen nhw fod yn neud, falle cyn i nhw drio am gorwelion? Be ti'n meddwl ddylen nhw fod yn neud? Dwi'n meddwl y dau peth mwyaf pwysig, yr un gyntaf yw i wneud yn siŵr bod eich profile chi'n really pwerus a really glir a really proffesiynol. Os mae'n glir i ni, ond hefyd pobl sydd yn mynd i gweld chi ar-lein, gwrando ar eich cerddoriaeth bod chi'n cymryd gyrfan cerddoriaeth yn rili difrifol, mae hwnna'n mor pwysig. Fel os chi efo socials really gryf fel Instagram, Facebook, Twitter, lle chi efo profile a image really pwerus o beth yw band chi, beth yw eich sŵn, graphics, pethau fel rhaina, mae'n neud iddo chi edrych fel chi'n cymryd eich gwaith chi'n rili difrifol, a wedyn ni fel, ni'n mynd i edrych ar cymryd chi'n mwy difrifol hefyd. Felly rwy'n meddwl fel step one, sortio mas beth chi eisiau bod fel artist a fel band, a wedyn gwneud hwnna'n rili glir i pobl fel ni, a wedyn mae hwnna'n really pwysig for sure. A wedyn rhaid peth yw eich cerddoriaeth. Rwy'n meddwl mae'n really dda os chi efo cwpl o caneuon really gwych. Ond os chi efo fel llwyth o caneuon, os chi di self-release o EP yn barod just ar SoundCloud neu ar Spotify, mae hwnna'n dangos bod chi efo real passion am beth chi'n neud a mae gigio stuff yn ffantastig, ond especially mewn amser misoedd diwetha ac
beth sy'n edrych fel mynd i bod yn misoedd sydd yn dod lan hefyd. Mae jyst cael lot o cerddoriaeth ar y we, neu yn barod i mynd yn really taro ni fel pobl sydd wedi bod yn gweithio'n really galed a pobl sydd yn cymryd bod yn creadigol yn really pwysig hefyd. Felly, dwi'n meddwl, eich profile chi fel band neu fel artist ac hefyd cael lot o cerddoriaeth really dda yn barod mas fyna i pobl gallu gweld o gwrando. Achos ti sôn amdano fel yr image yma online a fel social media presence. Fi'n meddwl beth sy'n sort of yn ddyniadol hefyd amdano tri hw doeth yw bod chi'n bach mwy relaxed am pethau fel yna hefyd. Yw pethau fel yna ddim mor bwysig i chi. Mae hwnna'n weithio'n rhan o'r appeal. So mae hwnna'n rhan o'r image, rwy'n meddwl. Hwnna pan mae'n gweithio, mae'n fel... Yndi, ond hefyd, da ni'n gwneud trwyddon ni gyd yn hynna'n, so da ni'n really trio bod ar label neu gael cefnogaeth Prince Horizon, so da ni'n angen bod ar bob social thing da ni'n gwneud beth da ni eisiau, really. So eich bod ni'n bod ddim digon safi am beth, ond dwi'n meddwl, da ni eisiau gwneud beth da ni'n gwneud. Ond peth yw, mae'n cymryd ddau beth i wneud industry cerddoriaeth diddorol yn dweud ni? O, yndi. Sy'n just efo amrywiaeth o fandio, mae pob band wahanol yn ffordd un, mae yna bethau gwahanol gweithio bob band. A mae bob band yn gweithredu mewn ffordd gwahanol, so dyna sydd dda am music, ti'n gallu edrych ar un band dweud, dwi'n licio hynna, a ti'n gallu edrych ar band eraill, mae hyn superb, so hynna di music, ie. Ie. Meg, dan fel yr image ma online hefyd, mae delweddau falle ar gyfer fel EPs a albums, mae hwnna'n really bwysig hefyd, a fel Edith, ti'n release o track yn y dyddiau nesaf wyt ti, a mae fel, achos mae lluniau ti ar Instagram wastad mor cool gyda fel y graphics a stwff ti'n defnyddio. Wyt ti'n neud hwnna i gyd a hefyd fel gwaith celf dy hunan hefyd, ta? Yeah, definitely. So dwi'n trio wneud pob dim fy hunan, a dwi'n trio wneud hyn yn rhywbeth mae enw fi, mae pawb yn gwybod beth dwi'n wneud, so mae pawb yn y dyfodol, bydd pawb yn gwybod bod Edith yn gwneud pob dim ar ben ei hunan, kind of thing. Class. So dyna kind of beth dwi'n trio adeiladu nawr i fy hunan, i trio cael, rhywbeth tu ôl i fi, rhywbeth sydd wneud fi yn fi, kind of thing. Ond mae hwnna mor bwysig yn diwa, a mae fel, mewn ffordd, ti'n the whole package wedyn, yn dweud ti, achos ti'n llythrenol roed y stamp di ar bob elfen o beth wyt ti'n i greu, sydd yn beth anhygoel, really. A mae'n profi i bobl eraill, os mae gen ti'r talent yna, maen nhw gallu gwneud yr un peth hefyd. A mae'n bosib i wneud ydy hunan hefyd. Triwch feddwl nôl nawr cyn y cyfnod cloi, mae nôl i amser gigs, pan oedd gigs actually'n bodoli. Dwi'n really colli mynd i gigs. Ond, mae nhw'n wastad yn gyfleoedd amazing i showcaseio eich cerddoriaeth chi, trio stuff gwahanol, yn wedig os chi'n mynd i venue, sydd gyda fel good production tu ôl chi a stuff. Ond beth yw eich fel, beth bysach chi'n gweud wrth artistiaid ifanc o'r rhan fel, beth maen nhw'n nafel o, does na ddim gigs yn yn ardal i, nes dim byd rili'n digwydd. Beth yw'r advice yna i nhw? Fe just ewch mas na i wneud eich hunan? Ew, gan bod ti'n trefnu? 100%. So, os ti'n meddwl bod yna mwbeth sydd ddim yn cael ei fanteisio, dwi'n bod chdi mewn tre, sy'n byd yn digwydd rhan gigs, ond mae yna adeilad, fel neuad, neu whatever. So, just as ati hasla pobl sy'n bia efo, gofyn sgyd yn ei gyd. So, just ti'n gorau, ar ryw pwynt, ti'n methu just edrych gwmpas yn mynd, sy'n byd fama. So, dyna beth yn mynd i newid yn byd. So, os ti'n teimlo bod chdi efo y gallu ag tân a tu ôl i chdi mynd ati a gwneud rhywbeth dy hun a adeiladu eich brand neu just yn sweithio math beth. Does amdani, sy'n byd yn stopio chdi. Ac os ydi o'n flopio, dyna ni, don't match na di. Ti'n trio, a be ni'n ddeffendio di, fel arfer, mae pobl yn barod iawn i gefnogi ac i ddeu cyfleoedd os ti just yn sort of gofyn a mynd ar ôl peth. So sicr, mae'n swnio eitha cliché, achos mae'n bach, ond sy'n efo mynd i bacio chdi os ti'n bacio dy hun, math o beth. Mae'n gnab, ti'n gwneud, gwestiwn. A fi'n meddwl hefyd bod yn barod i fel ofyn am help hefyd, os mae gen ti ffrindiau sydd fel falle'n rili dda yn dylunio posteri, neu
mae rhywun yn rili dda gyda arian yr enghraifft, felly nhw fod ar y drws ar y noson, mae wastad gofyn So, am help. pan o'n i'n dechrau off, so, sa'n nosweithio yn wedi gallu bodoli eblaw Owain y Llyr y pastell y trydoedd, cos nhw oedd yn gwneud sŵn o bob dim. So, nosweithio allu tan o'r gweithio, met fi Elis Powfi yn gwneud y posters i gyd. So, mae'n handi wrth gwrs os gen ti ffrindiau o gwmpas chdi sy'n gallu helpu chdi fo stwff fel yna. Ond pan ti'n mewn byd creadigol, yn aml iawn, mae gen ti bobl yna o gwmpas chdi. So mae hwnna'n beth mawr fyd, gwneud defnydd da o'r pobl a'r assets gen ti o gwmpas. So ti'n methu gwneud bob dim dy hun, a ti'n mynd arbenigwr o bob dim chwaith. Mae'n pobl eraill wastad yn gwybod mwy na chdi am rhyw alfen o be bynnag ti'n gwneud am hynny. So fel artist sut ydych chi'n mynd i ffindio'r gigs yna? Ydych chi'n e-bostio pobl, neu ydych chi'n just kind of yn aros tan bod rhywun yn e-bostio chi, neu Edith, be yw ti fel arfer? Beth yw'r broses i ti? So dwi'n ymchwilio ar-lein am fel gwahanol fel gwyliau a e-bostio pobl, neu os dwi ddim yn e-bostio pobl a dwi ddim yn clywed gan unrhyw un, dwi just yn trio bildio mwy o fan base, trio ffindio ffrindiau neu pobl o'r radio neu pobl yn y scene Cymraeg sydd yn gallu helpu fi efo ffindio gigs. Just trio wneud mwy o ffrindiau tu allan i bybl chdi, so trio mynd allan na i trio chwilio am pobl sydd yn nabod pobl sy'n gwybod am gigs a pethau fel hynna. Mae hwnna'n advice really da, actually. Ffindio'r pobl yna tu allan i bubble ti. Yeah. Just put yourself out there, really, and just bod fel, dyma fi, dyma music fi. Meg, achos yn amlwg gyda BBC a stuff ti'n gweithio gyda radio a pethau hefyd, so sut mae pobl yn cael i cerddoriaeth nhw ar y radio dyddiau yma? Dyn nhw, ti'n bod, yw e jyst mor syml a just e-bostio cyflwynwyr neu tweet o'n nhw'n rhywbeth? Mae dal yn gweithio fel hwnna, mae hwnna'n un ffordd o wneud e. Mae'n relatively hawdd i e-mail o DJs. Mae y thing mwyaf pwysig yw i wneud y siŵr bod eich e-mail chi'n really personol a dweud, bod e ddim yn just fel stock e-mail. Os mae'n stock e-mail a chi'n teimlo fel chi heb chi just i cael eich fel mass send kind of thing. Yn aml mae'r e-mails just yn mynd syth i'r bin yn anffodus. Ond just oherwydd mae DJs yn cael llwyth o e-mails o bands newydd pob dydd. Felly os chi efo hoff DJ, specifically yng Nghymru neu unrhyw le arall yn y byd, os chi'n neud email e-bost mwy personol yn dweud rwy'n meddwl bys chi'n hoffi sŵn fi, mae hwnna'n lot mwy tebygol o cael sylw a falle cael play. Ond hefyd, felly, e-mail o DJs definitely yn ffordd really worthwhile o dal wneud e. Ond hefyd, mae BBC Introducing Uploader yn ffordd absolutely fantastic o cael eich cerddoriaeth wedi sylwi. Ni o Horizons, ni'n pigo pobl newydd, artistiaid bands newydd pob wythnos i ffeitro ar social media ni, a ni'n hefyd yn danfon y bands rhain ymlaen i DJs yn Prydain, DJs yng Nghymru i cael y caneuon nhw chwarae ar introducing sioeau. Felly, hwnna yw'r step gyntaf i lot o bands cael sylw o DJs o pobl sydd yn gweithio yn y radio, felly definitely cael eich cerddoriaeth chi lan fyna ar yr uploader. A hefyd, fel ti'n gweud, fel mae pobl, mae DJs yn cael lot o e-byst gan lot o artistiaid. So mae fel wneud yr e-bost yna chydig bach yn fwy unigryw i dy hunan yn dyfa. Just troi'r wybodaeth yna amdano ti allan yna. Edith, wyt ti di danfon stuff ti i DJs a stuff o'r blaen? Ydw, dwi wedi wneud, so pryd nes i ryddhau single gyntaf fi, o'n i wedi danfon single fi off i fel radio stations a pethau. A yn lwcus nes i cael BBC Radio Bristol. Oedd hwnna'n cool. So o'n i'n gwybod o'n i'n branchio allan na gan wneud hynna. A ti yn cael y results os ti yn branchio allan a e-bostio'r pobl ma. Chi yn wneud good things. So, os bys mae yna lot o bobl ifanc yn mynd i fod yn gwylio'r sgwrs yma, mae be chi wedi gweud, mae nhw'n nugget o wybodaeth really special a really
really gwybod, chi'n bobl gwybodus iawn, so fi'n siŵr bod nhw'n dal ymlaen i beth chi'n gweud. So beth bysach chi'n gweud yw'r un darn o advice bysach chi, y cyngor yna bysach chi'n rhoi i rywun ifanc sydd just sort of yn dechrau mas nawr, mae dyn nhw falle cwpl o tracks di recordio, jyst ni stafell gwely nhw. Beth bysach cyngor chi nhw? Hew, beth bysach ti'n? So jyst bod mor hyderus ti'n gallu bwrw ymlaen efo tost. Un peth sy'n wastad yn oer fi am gigs Cymraeg, a mae wastad dal yn aml iawn, mae'r band cyntaf yn ymlaen, a mae'n 5 neu 10 o bobl yna. Am rhywbeth sy'n mynd cool troi fyny'n hwyrach yn gig, dwi'n meddwl bod hynna'n stupid. Ond so waith, os wyt ti ar gyntaf, so mae gig cyntaf chdi, chances di fydd na ddim os crowd, ond gynnau'r 10-12 o bobl yna sy'n yna a feddwl, mae hwnna'n dda. Nhw wedyn mynd ymlaen dyth y met nhw, tro nesaf ti fyny'n uwch ar y slot, achos mae'n fawr yn clod amdano chdi. Mae lot yn edrych fod dyfal barhau, a os ti'n hollol sicr yn beth ti'n neud a ffordd ydych chi'n symud ymlaen, so just cario ymlaen efo hynna, achos dwi'n meddwl bod o'n hawdd eich trio newid stwff i trio ffit mewn rhywbeth, ond dwi'n meddwl bod hynna'n gam gwael fy nhw'n byd. Achos os ti efo goledigaeth, dwi'n meddwl bod eich dod yn hyderus yn fo, a just haslo pobl, ie. Os ti eisiau radio plays, os ti eisiau gwneud gigs, just haslo pobl, spamio nhw. Stay, dwi eisiau hwn, mae'n mynd i ddigwydd un ffordd neu llall. A dyna ni, dyna sy'n ni dweud am ni, achos... Cyngor da, Hew. Dwi jyst i haslo gymaint o bobl. A gobeithio ar ôl y cyfnod yma i gyd, pan fydden ni dechrau mynd nôl i gigs, bydd pobl troi lan ar amser i gigs. Ie, gyfeithwyr. Maen nhw wedi cael rhybydd fan. Trowch lan i gigs ar amser, please. Codi pris ar ôl hanner awr. Ie. Edith, be dy gyngor di i artistiaid neu bandiau ifanc sydd falle'n dechrau mas nawr? So ni'n dweud trio ffeindio rhywbeth sydd yn unigryw amdano ti, a trio adeiladu off yr syniad yna. Fel dwi really hoffi pethau glitchy a trippy, so nes I adeiladu gyrfa cerddoriaeth fi o hynna, yn trio pethau a oedd rhai pethau yn ffeilio, oedd rhai pethau yn gweithio, so paid bod ofyn, I dropio nôl a trio kind of bod tu ôl i'r scene yn gweithio ar dy hunan, a wedyn kind of ddangos dy hunan ar ôl chi wedi gweithio pethau allan. So peth mwyaf pwysig yw trio ffeindio rhywbeth unigryw a gweithio off hynna. Meg, be amdano ti? Ond hefyd fel falle I rywun sy'n eisiau gyrfa yn bydd cerddoriaeth, sy'n falle ddim eisiau bod yn artist neu yn mewn band. Be bysa dy gyngor di rywun sy'n eisiau torri mewn I byd cerddoriaeth a cael swydd fel yn y byd cerddoriaeth? Be yw dy gyngor di? Dwi'n meddwl, os chi'n artist, just yr un peth, basically beth Edith a Hugh wedi dweud, just byddwch yn really hyderus a cael eich cerddoriaeth mas hwnna'r unig peth beth fi'n dweud. Ond yn beth I cael job, just trio lot o pethau, trio'ch mynd yn involved efo'ch scene rhwng chi. Mae bron yr un peth os chi'n mewn band neu'n artist, trefnwch trefnwch streams, os chi'n neud streams nawr, dechreuwch busnes bach efo ffrindiau chi, trio cael gwaith yn helpu mas yn gwyl, falle pan maen nhw'n agor lan eto. Pethau fel hwnna, rwy'n meddwl, y mwy o experience chi efo yn pethau gwahanol efo cyddoriaeth, bydd yn dangos chi y ffordd chi eisiau mynd, a mae hefyd yn dangos bod chi'n really passionate yn beth i'r byd. Felly, pigwch lan gwaith blech yn gallu a gwnewch lot o fe eich hunain. Mae hwnna'n point really da I wneud, actually. Gweithio mewn gwahanol llefydd, gwahanol meysydd o fewn maes cerddoriaeth. A hefyd ti'n darganfod kind of beth ti'n hoffi wneud, a falle beth ti ddim yn hoffi wneud, as in, dyna sut ti, ond mae hwnna gyda unrhyw beth, really, ti'n ffindo mas beth yw wir passions ti yn bywyd. Wel, diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi. Wir wedi bod yn bleser siarad gyda chi, a fi'n meddwl, a fi'n gobeithio bod pawb sydd wedi gwylio hwn yn mynd I ddal mlaen yr geiriau chi wedi gweud, a gobeithio, bydd ni lot mwy o artistiaid a bandiau really exciting yn dod mas o Gymru yn y misoedd nesaf yma, so diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi. Nice one. Nôl I chi nan.
Diolch. Diolch. Da, da.